Сайын куяскы кихи серюйнік онна чырастык таңнырын себілюр. Онуға Рафия ден пальма себірдеген таңастанлар бігі бір дегілақпыт саргылана Миронова маннык козырёктары, сәләппелері онна де бу олыс жүгей сумкалары байыр болла. Үтек күнен саргылана. Дже бу маннык саптуунан онна кайдах байырларын туунан биги басырда көрөчүлө битигер эхана мыт кепсиек бейт агас эфир гөлөлөйбит беринемин София Номова табын онна басырда биги көрөчү битигер бир көрөчүгө анамыт саргылана ытар онлайн мастер классагар сертификат ойнотук бутун багарабыт ол курдук бу биги геройбут бейте байбыт бу козырёгар атта толкуйда интерехней атта толкуйда онна WhatsApp номер битигер үт интерехней атта толкуйда бит кеге кажа сертификаты белегунук бут аны таганан биги белех бит мана нере тимиктенмет эссе тух парите сергалана бу 11 июньга open market ка кружала аттар хаджыбын анна бу аманны сорох оңоктар буна тылыгым жанно бу передачыны көрбүт отметкалабыт онна мигин отметкалан баран open market отметкалан баран араси социальный системге таргатпыт кихеха 11-ден скидка бар болуга Олыс чигейди. Ага же онна саргылана же бери битим беги көрөчүлө битигер анан же бу Рафия ден сап составын туунан сейли кепсиптен хагалыкка. Битим курдук Рафия бастан пальма хебир дактарын катаран быхаттан маннык кыра оңоктор оролдор бит. Онтон билинген бу промышленный улата элбех маннык хаптары кас бирдикиге арас оңоктор хелеппелер хумкалар байыргар арас производителлер тох древесина олата ону туттан селлюлоза основа тыгар бу маннык сап оңорор болбуттар ол Рафия ден аттах эпитим курдук арас производитель бар кытай дар японская Рафия бар российская бар турецкая бар болар Онтон хамай мен туттарым онна жоннор бар хөбүлөбүттөр бу испиден производитель китайский кине сыната онна биле туга метраж ден бар болар сапка бу бир ролга 100 граммга 200 бен метр кирер олата бу кине хамай баргыстах тек көп онна качестволах нахал бак өңнөх анан бу испине хөбүлөбүт баячылар бары үксүлөр бу хаптан байылдар хелеппелери, козырёктары, бейсболкалары. Эонна же бу хаппыт сайын төс сөрүүнө бити. Бу хаппыт отон сөрүүн бого буллага ди, кини тыныр. Онда вообще бу крючогунан байы хим бир биле тух буллага ди, жолоштак болар. Онда бейте бу целлюлоза основалах болан тынер онна буллагана кине хама ишеүсө качество та тох сүрдөк деп чеке яхан хох бу бие кылга сонун ити хаймытыгар хама бастар хап маннык оңоктарга онна сумкага тогоде та хакине яхана сүрдөк деп чеке почти невесомый дека вот оннотон эпитим курдук бу маннык хелеппелер байылалар бу хелеп арас болунуп бу манттын палядын кылгаскында хакини тух болон тахар панама курдук оголорго да улаканда жаңга мааныга кетек көөп антан бу болла японская целлюлоза деген кумахыттан бу исфи болбатах бу үстү түттү хыллагата байбытым бу чапчара сарарами форматын түрдөн тутар Онтан билеген боллана мен бу быйыл маннык козырёктары байымын онна же бу хама хөбүлөбүтүм бейсболка онна бу козырёк. Сүрдөк чүгэй тогоде тахына кине күнтен какалыр бу именно маннык быгытын угол наклона бу төһө тутуктагын кандах жыктагын бартын нахайор бем токуйдан тахарамын бу сүрдөн хөбүлөтүм күнөө кетебин
эрчиллиге болгон стадионга барып бар кетебин, күлетди, куракка барып кетебин. Кинеки билем аны сырайгын хабар күнтен. Аяготтан эми хабар бу. Онда боллагына бар хуга биллибет. Тамунны биле бастартан аскар образ кинеме. Долларын берерін дегенде. Күрдік біне қайдық бар таңызға барсын деп күрдік дей кеге. Бұл аттенді күтір кетенсіп, спортивный таңызды күтірі дөререн әуебетті. Онатан бұл әппетім күрдік есіпін арас өңнөк. Ол ең бұл арас өңнөк байыққа өп. Бұл өсі дағыны бұл арас саптын байығы жібін. Оны тағынан отан бұл бейсболка тағынан. Эпитем курдук сумкалар бая бутти. Анна болла на тухтине техпинчеп. Бу өссе бир жүгейден бу испирафия. Ахылы бара бир маннык рол ден аттандыр бия кахы. Бу ролтан бу маннык бейсболка тақсар. Онна ордуга бу маннык телефон чехола болынчеп. Отчоғына полностью біле барыта тухаға барар. Оройдан нордан қалбат. Әбетер бір маннық рафия бұл екі маннық козырекка тиер. Чуть-чуть ордан хөп. Размерттан тұтылықтақ. Олата бұл маннықтан екіні тағарыққа хөп. Әбетер бұл хәләпі ағыл бары бейтті нордық бар бұты. Онтан маннық қылғыз панама ордақ ровны бейтті ер. Онтан бұл маннық бейтті нордық бұл ұғын палялақ кеті тоғыз. Олата бейтті нордық бар бұты. Ол ордығы полностью бұл ғунқаға әтпітім. Оны набор құрдық болан қалар. Оны чуть-чуть бұл размера күтші болғаны бұл лион хаптан, іспейсеннен байын мұнық дапалнайындан бұл жөрілән екке хап енді барар. Сәп, сарғыланда, әсе бұл оңы құқтыргыр көрдіқ бұтынен олы сүшіге де бұл шоппердар, олақан сумкалар балылар әбітті. Бұл әпетім Хайынға, мораға, пляшқа, опысқа бірінге ғама хөптәк ұны қоратты да керейірге хөп. Тоғы етіққа, яғыны жіпчікі, көрің өчінгей. Онына бұл болағына білі күрчөмінден байылып олан, күрі қаражылығы үштәк. Оны болағы ұлыбыра пляшқа, пляшны ғымқаға, мораға түләбдің кәне құмақты олан қалар де. Ноңды нөмергер құмақ Самай хөптөң ұпысқа бірінгі дейіңі бұн. Бұл маңында үстен ордық бар бұта көрірігі күрді күрді аулаған. Арас, ғоттар да тұқ барда кейрен хөп. Оны болағына тұтарға үрді деп жүке. Үсіңар рафия кетпеті, оның ғына лағыры болын хөп. Рафия бәді сыны лағы хап бейттігінші күрдіға. Онында ғанан бұл маңдық. Бұл ұлағына бұл ұрыныңыздан сүрдәк тренд авойшқа. Көрілгі күрдік бұл рафия ярқа емең нәқ болыр. Бұл маңына білі Прада ден бұл ұрыны бұға маңынық жүн барытта маңынық тұппұттыңға. Хайыны бұға маңына тұңғы баруған бірін әме қамы қағып көрі тұстын. Оны мен бұл ұлағына бұл бәйім логотипін байын дені бұсап қалабытым. Оны тағына Бұл маңынығы ме шопер бар, байықы хөп. Бұл қырада тұтақтақ, онын оғын әме. Бұл маңынығы ме бейрері маңынық демәқтақ, онын бұл мағыңға жерге бұл пәшті ұяғына оқ. Сүрдәк баға ебітті. Сүрдәк ұдобынай. Ноу үсі оның тағынан бұл маңынық сумка торба әме байықы хөп. Маңына болағына бұл Российская рафия, арғиятын кені бөлі структурата кумақы құрдық, онына бұл турецкая рафия фибра натура дейін. Оны бұл маңынық тұқтан комбинируйда таққа, үрдіғын тіреңіне сумка таққа, онына бұл туын үрдің болағына льонынан списанның байын маңынық. Замоу кейін оның орманның әмет күнді қағып. Сайын тұтарғыме олыс қырғығы әбітті. Сонға тақсыр. Сәп, сарғыланың түнде үлебіт қамыта қайдық бұғылақтық барары. Күрічөгінен байылар дейтінде, оны қастақ күрічөк ордығы әбітті. Бұл маңын үліға әнтір тұқтар балылар. Үстен үсің арғыдылы. Төкке дылы дәжі. Қаз бейдікі
плотный стен бар болар байырга, ол онта рас-рас болар. Ол плотныхаттан тутулуктах, че кем үстах, свободны байырка, танықтың байырки хеболланы арылахан үсангар, үсет томбе стен бар болар, нөмірдерінен байыққа хөп. Онна боллағына, байыр бұтығыр боллағына қолобыра. Бастан атпаривай дамбараны ме байылдар, хелапен үтчаны боле пышный столбиктен тақар. Столбик без накиды в основном тұтталылар, рафеттан күрчөгінен байыңға. Эбетер сумкаген байырғы боллағына, тонтуғы байырғыттан тұтылықтақ. Тоқ, эбет атпаривай дамбарын болбатақ, күндеріме байын барын, ол заготовкалары. Атпаривай дыққа хөп, он көрдерек бүтін. Көрдерек бүтсеп. Ағын үйде, қанлық инструменттарын адалар еде бұ сіләппені, қазіреугу, онына де бұ сумканы байырға? Әпетін бұрдық сап, күрічок, маркердарын ады болалар. Туғы белі деген қанны кәреттен ғалабы күн, қанны берген, клей қырындашымен ады болар. Бұғынлағына, елі бүтін қаллағына, бейін бұ نهایش دکلی دنن خالق، الله کنند حالگان متبیلی بود، میتروفکا، نو کمی دیوید، دوید رزمیرن. آن نبلا نبمان نک ریگلین دیناتخ، تانگس مغهندرگر، بهتر باي مغهندرگر اتلانر، با دختر بیس من نک پروولکه لیسکه هدجرکتانه، با لیسکه نبهان، توگر با бейсболка, әбетер хеләппі күтітігір келдерін бері өт, бүтігі әріппетер, ұшакен форматын тұтар. Манта бұ, қамсават болар. Онтынан сүрдәк үшінгей харафи. Вот, хетіндіктер, оныттан главный инструмент бағана болады. Сәп, байыр, бұ күрчегінен байыр кей, кем бағарманы үйренен әп болады? Күрчегінен байыр кей үйренен әп. Сәп, жа бұ күрдің байды бұд, ол кәнеттен бір сүрін қарды бұд, жа өтіктәхін болар әріпті. Бейді бастырда көрәтшілер бітігер анан, жа қайдық бұ арафия ден саптан байылды бұд, оңы ғығы сөпкі өтікті қосөбін тұғынан көрдері бұд, ал деке қамыққа. Өтік бұд қасқырадыс болықтағы сапыланы? Бұл өтіктен етіктен құттан бат. Өлігін болағына максимальның де тұрын жөп, елі онтың чүйткі болын жөп құттаныр болықытына. Оны білі паравой, пардағы өтік болағына өлігі құттан баққа өтікте құйып. Марланы құйып, мен дәжі иногда марлыла баппын, туғы байырбыттан, оны қалындық элементтан. Вот бұ пар бұдың барында, бұ қолы бұра қазырек бұд абадуға ден болар. Кені болла бұ пака байлы ұтынан ғыджар, өтіктен әлік. Оны бұ есеттіктен ғалық қағып, маңық есеттіктен болла ғады, бұ маңық тұта бұд. Оны бұ өтіктен жа оңығы бұғытын тағатын тұттарғыр самай жа сүрін қарды дейін еттікін жа? Самай сүрін қарды. Хөп көт үктөрттен бұғы қайдақ болар ұлыған тұтылықтақ. Қолы бұра дәжі қырытық білі байы болдағы дей, тенгі хуайын болын хөп аңы ғағалатшы жондар кендері. Оны болағына бұ өтік, ұтын білі пардан, хөпті форманы берін, қайыққа хөп, көндері өққа хөп түхі бағарар. Онтан бұ есеттіктен өтіктетін, білеген бұ тасеттіктен мандығыме пардан береққа хөп. Онына білі наға күш қатарды баппыт, онтан қолы бұра хәлі әппе өтір қазырек ең болланы мандық форма беребіт. Бұ болланы просты білі көні білі әрген мандық бұғылақ основа, бұ өйе тарикыра, мантары кетет, мантығар болланы қазырек олырар. Олар қазырек өтіспа байылдар, онтан қол бұан баран, бұ маңын әме қос өтіктенер. Олығын бөтті білі бұтым келін тардылын берер. Наға шөйдік мандық әрі білі туыраген бар бұқ болла, оны мандық ғабынан тардан көндірін бері аған. Ол үттінден рафия үрдәк пластичный дек өп, өші наға сөбілі әтім. Оның хайын болланы мен қолығыра атыны байбаппын, рафияны рет ұтам. Бұл құрдық. Қайдан бағарар мандық.
пардан бери қарым. Пардан берем форма. Антон оны сөбілі құлығыра хайын біттағына хайын әкейдер құмия бітте. Оны құлығырман бүк тұтанда баран қайдары ұрдақ бітіна. Антон хайын тахарын бұл парда атақ бітіна түптір форматын. Тұтар. Түхер форматы кәр. Күнді көрәтшілер бейге аға сефер көләлейбіт, оның үйтіктақ болақытына батсақ нөлбітігер сұруын, оны жабу Рафияннан үләлен бағалақ бір көрәтші бітігер сарғыланаттан мастер-класқа сертификат бәлігі оны оқпыт, оны оқа сарғыланы бәйті айбыт көзірегер сөптіғ әбеттер интерегіне аты бір бүт көрәтші бітігер тіксияға ден әтәбіт. Ол декі барыққа сарғыланы, антон жа Бұ таңаспытын жа кеттейдіғана, бұлдыйдіғана қайдақ кей ұрастың себе, ұнеген ұлынар до қайдағы? Ұға ұйылды бәд. Оны бұ ғырдығындағын особенна де, сухой чизка. Оны мен әпті әппетен білі қолы бар ардаққа, арас ардақ түйін өп, еген ардақ қайын кәтелі өт күйісті ардаққа өп. Хатя білі партан күттан мәт сөйті пар форманы берер бұлады, оны үнчеп бәппіт. Кеттейдіғаны, онтан маңық тряпканнан, сухой чизканнан ұрастыққа өп, оны бұлланы мен пардан форма берер өп. Оның ғағытыенен қалылығының Ақсыен тәбән кәрі қағып. Оны жа, бұ байы көріңе әлбәқті. Оны оққа бұ сәләтпені, көзірігі, оны жа бұ сумкалары байырға ән қанлық неманорды көбілен тұттағыны. Байы немат әлбәқ, аға бұ маңны да көрдік, бұ маңны құлы бұра бұ туық канваға, вышывка. Оны тағанын бұл күрчөгінден отделкатын тұпсаран берәген дизайн дебіт көріндік. Бұманды тәме күрчөг де. Бұманды құлығыра бұл канва пластмассовай форманы тұтар канва бар болыр. Оны еңденінен құлығын основнойын бұшывайдан баран бұл күтігдің деген күрчөгінден бұл комбинированный техника дек қойып, құра болла полностью күрчөг. Сүрдіғ Үрікі болдың, платия болдың, юбка болдың, просто как аксессуар. Ола ұммат, қайда декке барып бат, наға чөй құрттақсыр. Оның тағының бұл ақылы типтақ сумка метарыққа өп, маңдық қолы бұра. Маңдық атылан арасынуға, оның бұл қара туының байын, оның бұл ұғырондан кергетен, ақылы стилі ақынға тағырыққа өп. Онна бұл үксін күрішегінен байыңдар, спицандан да байыңдар, әрімін спицандан байын бәппін, күрішег қордық форматын тұтар. Бұл қолы бұра мұндық треугольник құрдық пирамида бұғылақ сумка метеге оңғырын тағарық қағып. Бұл ме күрішег туғынан столбеке безіне кейді. Оны бұйытын қайдақ жүрті ғарды? Бұлығына сімдәң бұрыстайдың байылар әп, прямоугольник күрдіғынтын форматын, секреті форматын маңық тұтарғыттын. Атақ бұханында қол болмады. Бірінден бір полотно баяған, онтан бұл маңына ағылан берді әқіне бұл маңық формат ақсан келдір. Оттан мен өлігін тұғық мастер-класстары ағылатын, үйтабын, онлайн, онына бұл жывой мастер-класс маңның құтары көрсен олырын әмей өтпітім. Онына барытын кестелің әлбәқ оғынан баран бағарынады кем бағарғатын өп дегені бұл. Бұл түргенің өрінен өп тұтшығына? Өрінен өп. Түргенің өрінен өп. Просто білі тұқтек өбі маңның плотность кін болу ұқынады бастан, қыраты күрішегінің воздушный петли, столбеке безінің еді байығын, түгі қайдақ білі қытанықты кімнағыстық байырғын табан бұллаққына, онтан ұжы бұл изделияға білі мастер-класқа тұқтан ағылырын, қайдақ қынарын беребін бөтші ұжы түрген. Сәп сарғыланы бігеға жай бұл күрішілер біт ол сәлбәк Аты толқы дәуіттір, онтан бігі бейлі талық бұд. Ол әнеттігер жа бұл күрөтшілер біт үйтіктіргер бүгін қорыдығы бұд. Әркейі сақылы мұғынақ сәләппәтін оңыруын септу өте біттір? Оңыру құғып, қандық бар әләппені байы құғып
Только мин холовара бием бил бу бучепчики козырёктары бейсболкалары байырнга ордук тан ордук байабын огына барын тан сахалы сахалы биле байалар билебин или ман баячылар бу кор бие пороп терме баалар арафеттан хахалы именно мин болла он хахалы ерге херапетин байбатам но айык көп болу Ochona bu materialdan jartanachlar mehin ballar bolalaj. Ballar. Sep ja mandık attara tolkuy davıttar, çarapçı diye bitter, külükeçen diye bitter, aybay diye bitter, çemçük diye bitter, tün bıtarhaya diye bitter, küyege diye bitter, miginin birge diye emi atı tolkuy davıttar ebit. Raf sar diye bitter olata raf Rafiye plus sergi denir. Tolkuy davıttar. Kozirok tuymada diye bitter. Koz raf diye bitter. Kuandar kua diyen atı emeye tolkuy davıttar. Bolaktan John iti kurduk atır ipıttar. Köreçiler bit. Onu haca sargılana. En orduk kandı gatı sebdüğü hittin. Tübül iti hakalıların tereyine bayaları bit. Onu bulan iti ay bay diyen iti Байден билемин логотип тахтын деп норма тахтын олтур. Аны катта жөрөлөп биттере бит. Айден байтай биттен да. Ай бай чүгө. Козырёк ай бай. Онун ашкан бад көлүк көлүк чүн битер хай деп биттер, чемчүк деп биттер, чарапчы деп биттер. Чарапчы чүй бит. Раф сар деп биттер. Бу саргыларда саптар ай бай денеме ол чүгө. Ден эттиңчи. Сеп же мантан бири талыкпыт, онна же кинекка онлайн мастер-класска босго сертификат. Кантыгын кабилиятын саргылана же. Бу бен аян онна байын таарбыт козырёгүн болот же. Амандык козырёк канна даганы интернетке сок, ону эхеге же сертификаты ылаңыт бегатыгер бу курдук такканы баанык катын сеп онда же загардыры неген се билебет жөнгө олстап гастах дегендигин олстап гастах хорок ки хелепени бүлү хогун хөп барбата болу ити хос болар кенне мехеддин хөп антан бу маннык казарёк механа барат оло хамы тохолах дегендигин оны биле бегар бен Тебе на размер гарман на хепте вендерам баян булади. Оно кеттин да бардын. Оно бу реген нашу да хакалыр. А мен ханабар отети байден чөтөгө логотип тахпын. Билендер духайн дахтын. Ай байден чөйбити ана. Сеп ага же ай байден аты бер бит экөрөтчүбитгер. Бу саргылана Мироноваттан сертификаты белегуна бит эйека саргылана эриен таксыга онна кайдах тексерерин кепсиега эгерделе бит же бу сайыңгы күнгүн бенеденниккин мандык көрсүбүккүттен эгерделе бит сет телефонун номери 0932 дегенден битере бит кийинки эриек бит сеп биеке же бу көрөтчү бит ыйыппыт форматын тутаргар кандык килей туттар эдептер бу форматын тутаргар килей ох бу форматын тохтого тутар дерим бу огор де хаду маннык техника вязания бу булла не просто били столбик без накида бол батах иккереттен турар анын били плотный огор плотный ою Антунан тутар, она эпитим бурдук бахамы бите хегер кытытыгар маннык эригилин килдерен беребин, леска кытытыгар килдеребит, онын бәті тутар форматын. Бұл маннык уғалайген именно біле техника қайдаққаған әберіп кеттен, қасқа сәрәкке бер кеттен, қас бетлін көті-көтіп маннык кетітер, ну, тенетен ер кеттен маннык форма тақсыр. Именно маннык уғал, оны бұл тутар, потому что бұл рафия үшен байға форманы тутарын тағанан антон бен біле маннык туған әбен берағын бұл техника, за счет техники, келейден мәт. Hem onunla hami главное же hepke bayık kanada bolluğa же чогона техникадан туганан. Антан жамандык таңас эң байны кайтып тосарлана.
чарас топиктары, майкалары мен билген көптөр билектерде. Японская, бетер итальянская рафия бар болар, мен көбүкүрдүк бабинный. Бабинно латакен синнигес. Хиннигес эриллибит, хиннигесте коңголлубуп, өрүллүбүт. Хоннуктан байылдар, майка болуун, футболка болуун, ага. Мен онну келим пока тиелик. Сеп саргылана бу хасырда беги бери битигер кыттыбыккар мактанабыт. Ага. Эн айырталанын көрөмүн олус сөктүм, бихирэтим, кырдык тагыны же аныгы материалы тухананнар беги мастардар быт, маннык тупсагай оңгуктары баяр аяр болгуттар эбит дүйнү берини көрбүт онна кыттыбыт сүрбүт көрөчүлөр биткер мактанабыт көрсөк кадири сахасы таабата суух мастер-класстах кинеге иккис чааха аяр кинеге кыхатыгар гор печать киоскатыгар атыланар ону таханан саха телевидениятын сүйүс 12 кабинетыттан икки кинеген ылбытаагачы иистенер массынаны бэлях тутон сеп улус колроочуларга почтанан ыытабыт